Zwi khou dzhia miṅwaha ya 30 u bva tshe muvhuso muswa wa demokirasi wa vha hone fhano Afrika Tshipembe. Fhedzi vhaṅwe vhadzulapo vunduni ḽa Limpopo vha ri nḓisedzo ya tshumelo ine ya katela maḓi, muḓagasi na zwiṅwe ndi zwithu zwine a zwi athu vha hone mivhunduni yavho u bva tshe ha vha na muvhuso muswa wonoyu wa demokirasi. Ri khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya zwa maramani kha vha ri vha avhaele zwo ra vha bikela zwone madekwana ṋamusi. Nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhoḓe. Vhadzulapo vha vhuponi ha Malale hune ya wela nga fhasi ha masipala wa Musina vha khou ita khuwelelo kha muvhuso uri khwinifhadze nḓisedzo ya tshumelo vhuponi havho. Vha ri zwi na miṅwaha vha si khou wana tshumelo ngeno thandela dzi ngaho maḓi khathihi na dzibada dzi tshi thomiwa dza siwa dzi magake dzi songo fhela. Iṅwe khaedu ndi u balelwa ha vhaswa u wana mishumo. Mbekanyamushumo ya Nḓevhe Tsini kha Phalaphala FM na mbekanyamushumo ya zwa maramani vho dalela holoni ya vhadzulapo ya Malale vhuponi ha Ṋiani he ra fara hone nyambedzano na mahoro a zwa polotiki na vhadzulapo. Afho ndi vhadzulapo vha ṱahisa vhupfiwa havho na zwililo zwavho kha vharangaphanḓa vha mahoro o yaho nga u fhambana. Vhorapolotiki vho fhedza navho vho bvisela khagala zwipikwa zwavho zwine mahoro avho a ḓo tama u zwi shandukisa arali vha nga fhenya khethoni guṱe dza Shundunthule. Kha ri lavhelese uri zwo tshimbila hani na uri mbuno dza mahoro dzine vha vha nadzo kha u fhelisa thaidzo ya u khauwa kha muḓagasi kha ḽino ndi dzifhio. Vha ḓo tendelana na ni muhashi uri arali vho lavhelesa bada ya N3 ine ya khou tsa ngei Richards Bay i vha yo hwala maṱiraka ane arali vho ima vha tshi khou lavhelesa na khofhe dzi nga vhuya dza fhela i tshi khou isa malasha hayo ane a khou tea uri thusa fhano South Africa kana fhano Azania u itela uri ri kone u wana mishumo ngayo. Vha ḓo zwi humbula ngori musi ri tshi sedzana na load shedding ri khou sedzana na ndozwo ya mishumo minzhi, dzi feme nnzhi dzi khou ṱuwa ngauri vhunzhi ha zwithu zwine ra khou shuma fhano ra khou shuma ngazwo maḓuvha ano zwi ṱoḓa thekhiniki. Network a i koni u pick up arali muḓagasi u siho, zwithu zwinzhi zwi a ima, zwiḽiwa zwi a ima. Vha sedza na dzi ṱireni hafhanoni zwiporoni a ri tsha dzi vhona nga vhunzhi ngauri miḓagasi a i khou vha sapota u itela uri nḓowetshumo ya vhuendedzi ho i tshimbile. Ri tenda uri zwoṱhe zwine zwa ḓo tshimbila ndi musi ri tshi ḓo tou vha ri khou processa riṋe vhaṋe, ende ri processa musi ro wana mavu ashu murahu. Pfunzo ine ra vha ri khou ifha matshudeni zwino i ḓo vha i pfunzo ine hezwi mutshudeni o graduate u a kona u ḓiimisa a ḓiitela zwithu nga ene muṋe. Ro amba nga mafhungo a u dzhia mavu murahu a kovheliwa vhathu vhoṱhe vhane vha tea uri vha a shumise. Muṅwe na muṅwe u khou ḓo maker sure uri muvhuso u ḓo mu empowera u fana na musi muvhuso wo empowera makhuwa bva ngei kale. Hezwi vha na mavu vha ḓo kona uri vha lime, vha bveledze zwiḽiwa, vha bveledze mishumo ine nga khayo ikonomi i vha i tshi khou aluwa, vhathu vha sa fe nga nḓala. Arali vha lavhelesa mafhungo a dzi thendara dzine dza itiwa ṋamusi, ri khou ḓo zwi fhelisa hezwo zwithu u fana na zwe ra fhelisa zwone hangeini hune ra vhusa hone Johannesburg. Ra maker sure uri vhathu vha tholiwe permanent full time uri mishumo i vhe yone ine ya kona uri vhathu vha ḓitike ngayo. A si mafhungo a u bveledzisa dzangano fhedzi, ndi u bveledzisa vhakhethi na vhadzulapo, ngori zwo ri itaho uri ri vhe hone hafha kana ri dzhene ndi vhadzulapo vhane vha khou lilela uri vha wane mishumo, vha wane tshumelo yo fanelaho. Arali ra lavhelesa ra wana uri kha dzangano a huna muthu ana tshitzhili tsho imaho ngauri riṋe ri nga dzhii muthu wa dzangano ri tshi khou itela u khwaṱhisa dzangano, ri khou litsha vhadzulapo vhane vha vha na nḓala. Fhedzi vha ḓo ḓi thoma vha sedza nga ngomu tshiṱangani tshavho uri hu na nnyi ane a nga vha a tshi kona mushumo wonoyo. Izwo na zwone zwi a lavhelesiwa muhasho. Vho Matibe sa ḽihoro ḽa ANC miṅwaha mararu yo fhela vho rangaphanḓa muvhuso, ndi zwifhio zwiswa zwine zwa nga ita uri vha vhudze vhakhethi? Riṋe sa ANC ri khou ri ri na zwipikwa zwiṱanu na tshithihi zwine ra khou ita uri ri khou zwi ṋekedza vhadzulapo. Tsha u thoma ndi tsha uri ri khou vha ṋekedza mishumo ya 2.5 million. Tsha vhuvhili ndi tsha uri ri khou fhaṱa nḓowetshumo. Tsha vhuraru ndi tsha uri ri khou lwisana u ḓura ha zwithu, ri ḓo investa kha vhathu, ri khou yo defenda demokirasi ya Afrika Tshipembe. Tsha u fhedzisela ndi tsha uri ri khou fhaṱa Afrika ḽavhuḓi, ri khou ri sa ANC vhadzulapo vha Afrika Tshipembe kha vha vhuyedzedze ANC muvhusoni ine yo vha shumela zwavhuḓi miṅwaha heyi ya 30 yo fhelaho. Vha ḓo tendelana na riṋe sa ḽihoro ḽa AZAPO hafha uri kha ḓuvha ri khou wana uri zwigidi hezwi kana zwihali hezwi zwi khou ri dzhiela vhathu vhane vha vha uri ndi miraḓo. Zwino arali ni ra nga ya ra pfumbudza vhunzhi ha vhathu zwa uri ri ye ri yo lwa na vhugevhenga holu, ri ḓo vha ri khou engedzedza tshipholisa khathihi na tshiswole. Ngani? Ngauri ri na nḓivho nnzhi ine ro ita u bva murahuni hangeini musi ri tshi ya ri tshi vha na dzimmbi dzine dza nga Azane National Liberation Army AZANLA, re nga khayo yo kona u ita uri heḽi shango ḽi vhofholowe lunzhi. Nga u ralo ri khou ri heḽi shango ḽa vho riṋe arali ḽa nga vha gun free society, vhunzhi ha vhaswa vha ḓo bva zwiṱaraṱani vha ya vha createlwa mishumo, vhunzhi ha vhaswa vha kona u ya kha dzi purification scheme dza maḓi, ha vha na u kunakisa maḓi, vhunzhi ha vhaswa vha kona u ya vha ṱuṱuwedziwa u phurisiwa dzibada hu itela zwa uri dzibada dza tshi kone u tshimbilea. Vha ḓo tendela na riṋe muhasho hafha uri vhori vha tshi ḓa hafha vha wana i tou vha tandala ya kutshimbilele. Ḽihoro ḽi vhusi ḽo no fhedza 30 years hu si na tshumelo ine ya khou ḽi ita vhathuni. Ri khou ri sa AZAPO ri khou yo khwinisa zwinzhi, kha vha yo ri voutela riṋe a ri nga ṱo ri tshi khou ri 30 years nga dzhia i nga ri luvhili. Ri hanefha holoni ya Malale ho ḓala pha vhathetshelesi vha hone na mahoro zwa polotiki vha hone. Vho Mariba vha ḽihoro ḽa DA vha na nzudzanyo ḓe ro sedza u sikela vhadzulapo mishumo fhano Afrika Tshipembe. Arali vha nga pfi ḽihoro ḽa Democratic Alliance zwino ndi ḽone ḽo faraho muvhuso kana ḽo rangaho phanḓa muvhuso, pulane dzavho kana nzudzanyo dzavho ndi dzifhio? Ro livhuwa muhashi na vhathetshelesi. Track record yashu ndi ya vhuḓi. Vha sedza kha mimasipala ine rine ra vha ri tshi khou vhusa vha ḓo wana uri ri vha ro thola vhathu vhanzhi nahone ro khwinisa mbalo ya vhathu vho tholiwaho. Rine zwine ra ḓo ita zwone muhashi vha khou amba Tshwane na Cape Town. Ndi khou amba Cape Town. Okay. Rine zwine ra ḓo ita zwone muhashi vha lavhelesa hafhanoni ri na red line. Hei red line hu tea u vha na vhathu vhane vha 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 tshi khou tholiwa vha shuma khayo. Hafha kha mulambo washu hafha kha lura lwashu ri ḓo thola vhathu muhashi vhane vha ḓo vha vha tshi khou gada muhashi. Zwiṅwe zwine ra ḓo ita zwone ndi u vhona uri vha lavhelesa dzi ḓirata dzashu dzo ṱhukhuwa, a hu tshena ḓirata, zwifuwo zwa vhathu zwi khou sokou tshoṱha hoṱhe hoṱhe. Ri ḓo thola vhathu vhane vha ḓo kona u gada na u vhona uri ḓirata i vhe i kha ngona muhashi. Tshiṅwe tshine tsha khou ri dina muhashi tshine tsha wela kha zwipikwa zwashu ndi u vhona uri load shedding i fhele. Load shedding heyi yo fhelisa mishumo ya vhathu vhanzhi, mara arali ya fhela i ḓo kona u ita uri hu vhe na mishumo minzhi, dzifeme dzi kone u vha hone. Ngauri ri tshi khou amba zwino dzi investors nnzhi dzo ṱuwa muhashi nga mulandu wa uri vho wana uri a vha khou kona u investa nga mulandu wa load shedding. Vhadzulapo vha Malale vha khou ita khuwelelo kha muvhuso na mahoro uri musi vho no khethiwa u vha vharangaphanḓa vha muvhuso vha tea u khwinisa tshumelo vhuponi havho. Zwinzhi ri tshi vhuya mavhengeleni. Ri khou tou fhira vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo yavho ya zwa maramani. Vhaṅwe vha vhadzulapo vha vhuponi ha Malale vha khou ṱahisa mbilaelo dzavho dza u sa vha na tshumelo ya maḓi, mishumo khathihi na muḓagasi. Kha ri bvele phanḓa na u lavhelesa. Nṋe mbudziso yanga ndo i livhisa kha PAC uri ri sa tsha nwa maḓi na dzi donngi vha ḓo tou zwi itisa hani, ende na kutholele ho kone ku tholiswa zwone zwine zwa itiswa zwone hafhanoni vha ḓo ku fhelisa hani. Mbudziso yanga ndi khou i livhisa kha vha ACDP malugana na load shedding. Load shedding ano maḓuvha yo no tou vha zwiḽiwa, ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe u vhona load shedding. Zwino vhone vho raloho sa ACDP vhone mafhungo vha ḓo a fhelisa hani? Hafhaḽa kha manifesto no sumbedzisa uri ni ḓo sika mishumo ya 2.5 million na u i tsireledza, so ri khou tama u ḓivha uri izwo zwithu zwi nga dzhia tshifhinga tshingafhani. Mbudziso yo thoma ndi ya mafhungo a kutholele. Riṋe kha muvhuso ri na phoḽisi dza kutholele u bva kha muvhuso wa national, wa province no ya kha masipala. Nga nnḓa ha hezwo Kha phoḽisi dza kutholele, ri na kutholele kuno vhidzwa upfi employment equity. Ri na phoḽisi ya employment equity ine i thusa uri vhathu vhane vha vho disadvantagewa nga tshifhinga tsha kale hu tshi tholiwa na vhone vha kone u advantagea. Ri sedze na vhathu vha vhaholefhali, ri sedze na vhathu vha vhafumakadzi, ngoralo ngoralo. Ndi phoḽisi ya vhoriṋe ine ra vha nayo, ine ra i shumisa musi ri tshi thola. Kha mafhungo a dzibada, riṋe muvhuso wa ANC u tshi dzhena nga 1994 ho vha hu si na dzibada hafha ḽiṋea ḽoṱhe. Vha ḓo zwi vhona uri bada ro thoma ino khou guma Tshipise, ine ri khou tenda uri in the next 5 years ri ḓo i fhirisa. Ri na bada ya Makuya ine ya khou shumiwa, ri na bada ya ngei Folovhoḓe ino khou shumiwa. Hu kha ḓivha na dziṅwe dzibada, hu kha ḓivha na dziṅwe dzibada dzine ra tea u vha nadzo dzo kona u ṱumekanya vho Manenzhe, vho Bale na area dzoṱhe dza vho Tshiungani. Hezwo zwithu zwoṱhe ri ḓo kona u zwi ita. Kha mafhungo a dzi kiḽiniki, ri na dzi kiḽiniki dzine ro dzi ita. Nga nnḓa ha hezwo, tshifhingani tsha kale vhadzulapo vha vha tshi badela vha tshi u wana mishonga kiḽiniki. Zwa zwino ri khou vha isa fha mishonga nga mahala. Nda Vho Ligegeni, mbudziso yo ḓa kha PSC, upfi vha ḓo tholisa hani? Ndi khou livhuwa muhashi. Ndi vhona unga heḽi fhungo ḽa mbudziso heyi ḽi khou ṱoḓa muthu a tshi ḽi sedza zwavhuḓi. Ri na vhuṱanzi ha uri vhathu vhane vha khou shuma vho ambaraho mavarolo kana zwiambaro zwine zwa vha na dzi reflectors hafha matungo a bada, ndi vhathu vhane vha vha khou dzhena ngauri vha wela kha dzangano ḽigede. Zwino PAC musi tshi dzhena a i nga sedzi muvhala na u lavhelesa uri muthu o affiliate kana u muraḓo wa ḽihoro ḽifhio ḽa politiki. Honeha ri ḓo vha ri na vhuṱanzi ha uri musi ri tshi dzhena a ri nga ḓo ita zwa dzi season. Ri ḓo vha ri khou ṱoḓa mushumo une wa vha sustainable, mushumo une wa ḓo dzhia tshifhinga tshilapfhu, zwi tshi konadzea vha bve pensheni vha tshi khou shuma wonoyo mushumo, ngauri zwi vha vhulaisa zwikolodo. Zwa zwino ri khou amba vhaṅwe vha hone a vhathu hola, vho no fhedza vho 2 months 3 months vha khou ya mishumoni vha na zwikolodo zwa zwisevho na zwino na zwiḽa zwine vha tea u zwi shumisa vha tshi ya mishumoni yeneyo. Zwino nṋe ri khou promisa uri ri ḓo vha holela ṅwedzi muṅwe na muṅwe, a ri nga pfukhi ngauri ri a ḓi zwona vhone ndi vhathu vha na ṱhoḓea, vha tea u alusa miṱa yavho. Kha ri mbo ḓi ya kha vho Masikhwa vha ḽihoro ḽa EFF, ri pfhe uri vhone vha ri mini nga mafhungo ane a khou kwama aḽa mafhungo ane a kwama iḽa bannga ya kale ya VBS, pfhi vha ḓo ita mini ngazwo. No, ndi khou livhuwa muhashi. VBS ndi tshiṅwe tsha tshipiḓa tsho sumbedzaho uri muvhuso u a owna bannga. Sa zwe ne vha zwi ḓivhisa zwone, EFF tshiga tshiṅwe tshayo tsha vhuvhili ndi tsha u dzhia dzi bannga ya dzi owna. Zwa zwino tshashu tsha u thoma ri khou make sure uri hune ra vha na dzi share hone sa muvhuso, hedziḽa dzi share dzi khou transformiwa dza vha bannga ya muvhuso ine ya ḓo shumela tshitshavha muṅwe na muṅwe dza dzi interest dza fhasi. Vha itaho vhukhakhi kha bannga ya VBS, riṋe iḽani report ya vho Terry Motaung a ri nga i vhali nga iṱo ḽo vhoniwaho, ḽo shumiswaho nga ḽihoro ḽivhusi. Vhathu vhoṱhe vho implicatiwaho khayo heiḽani bannga vha khou tou ṱuwa dzhele nga u gidima nga maanḓa. Zwino riṋe sa ACDP ri na zwithu zwiraru zwine nda khou nyaga uri ri zwi lavhelese. Tsha u thoma ndi tsha uri zwiimiswa zwa tsedzuluso ya vhugevhenga ri ḓo ita uri zwi songo dzhenelelwa nga vhorapolitiki. Ri dovhe ri zwi ṋee zwishumisa zwo fanelaho. Number 2, ri ḓo dovha hafhu ra ita uri dzi billions dza dzi rannda dzo dzhiiwaho nga state capture na corruption na vhuvhava zwi wanululwe murahu, mbava dzoṱhe dzi ye malangeni. Tsha vhuraru, u wana murahu masheleni zwi khou konḓela na muvhuso wa ANC uri u wane ḽa masheleni murahu, vhone vha ḓo tou zwi itisa hani khamusi nga u pfufhifhadza? Riṋe zwine ra khou ita zwone ndi zwa uri vha khou balelwa ngori ndi khonani dzavho. Aiwa, ro fhindulela. Zwino riṋe a ri nga vhe na khonani navho. Ri ḓo dovha ra applya harsh sentence. Vho Mariba, ho vhudzisiwa zwa mishumo hafha. Ro livhuwa muhashi na vhathetshelesi. Riṋe ro no ḓi sumbedzisa hafha uri kha zwipikwa zwashu, tshiṅwe tsha zwipikwa zwashu ndi u vhona uri ri sike mishumo ino swika 2 million. Ndi zwone vho khou amba zwone. Ro dovha ra sumbedzisa uri tshiṅwe tsha zwipikwa zwashu ndi u bvisa vhathu vhono u bvisa vhathu vho no swika 6 million kha vhushai havho. Hezwo zwithu ndi zwithu zwine ndi priority. Nga nḓila ḓe ro no ḓi sumbedza muhashi afho uri ri ḓo vhona uri ri control dzi immigrants vha tshi dzhena nga ngomu, ri vhe na dzi document navho, hu itela uri budget ine ra ḓo kona u i shumisa i kone u thola vhaswa na vhathu vhoṱhe vho no khou shaya mishumo. Ri tshi vhuya maragani ri ḓo pfa zwinzhi nga zwine mahoro a polotiki a ri a ḓo ita zwone arali vha nga fhedza vho fhenya khethoni guṱedza na ṅwaha. Ho tou sala maḓuvha a si mangana uri khetho dzi fariwe, fhedzi ndi zwifhio zwine mahoro a polotiki vha khou tama u bveledzisa zwone? Vhaimeleli vha mahoro ane a nga PAC, EFF, DA, ACDP, AZAPO na ANC vho ṱahisa zwi tevhelaho. Riṋe sa ACDP ri dzilafho hafha South Africa. Ngoralo ri vhona uri havha vhathu vha chapter 9 ri ḓo vha ita uri vha songo ṱumana na dzangano, vha vhe independent nga nḓila ine ri vha ṋee zwishumiswa zwa u kona u isa phanḓa, zwa u kona u isa phanḓa na u bveledza ndivho yavho. Vho Ṋembae vha vhina nga ḽifhio, vha pendela nga ḽifhio sa ZAPO? Ḽine ra khou pendela nga ḽa hafha sa ZAPO ndi ḽa uri nga kha ṅwedzi Shundunthule ri khou ri lushaka lwoṱhe hangeini nnḓa kha ri yo ri yo vothela ḽihoro ḽa ZAPO, ngauri ḽihoro ḽa ZAPO a ḽi na tshanḓanguvhoni, a ḽi na u tswa. Ndi ḽihoro ḽine ḽa vha uri ḽi khagala, ndi ḽihoro ḽine ḓo vha vhuisela shango murahu. Vhadzulapo vha South Africa vho neta, vha khou ṱoḓa tshanduko, ende tshanduko heyo yo fariwa nga PAC. Ri tenda na u fulufhela uri musi ri sathu dzhena ofisini huṅwe na huṅwe hune ra vha ri hone, ri a kona u vha ri tshi khou sumbedza uri ri vharangaphanḓa vhane vha khou fhisea, vhane vha khou ṱoḓa u tandulula thaidzo dzine Afrika Tshipembe ra khou ṱangana nadzo. EFF i khou ri shango murahu, mishumo minzhi, load shedding i khou ḓo fhela. Kha vhe u vothela dzangano ḽa DA ḽi ḓo fhelisa load shedding, ḽi ḓo fhelisa ho u ṱahela mishumo hune vhaswa vhanzhi u pfa zwi tshi vhaisa, zwi tshi pfisa vhuṱungu. Kha mafhungo ane a kwama vhuaḓa na zwine ḽihoro ḽa nga vha ḽo no zwi ita, ndi nnyi ane vha nga tou mu amba uri ḽihoro ḽo no mu dzhiela vhukando, ane ḽa nga tou mu sumba siani ḽa u lwa na vhuyaḓa, u sumbedza uri ḽihoro ḽi khou lwa na vhuaḓa, khamusi nga sekende dza 20 fhedzi? Riṋe kha mafhungo a vhuyaḓa zwine ra nga vha sumbedzisa zwone ndi zwa uri rina ro fhaṱa zwiimiswa zwavhuḓi, NPA, Hawks na mapholisa. Havho vhathu vhoṱhe vha khou shumisana na vha mulayo uri vha kone u fara vhathu. Ri nga vha ṋea tsumbo nnzhi dzine dza vha hone, vhadzulapo vha khou fariwa kha ḓuvha kha ḓuvha. A ri khou fara ri tshi khetha ngori muthu ndi murangaphanḓa wa ANC, na vharangaphanḓa vha ANC vha khou fariwa arali vho ita vhuyaḓa. Muhatshi na vhathetshelesi. Fhungo kheḽo ḽa madekwana ṋamusi ro ḽi ḓisa vhathuni. Ndi a fulufhela uri hu na zwinzhi zwe vha fhaṱuwa khazwo zwi tshi ya kha mbuno dza mahoro a polotiki phanḓa musi khetho guṱe dza ṅwedzi wa Shundunthule ṋaṅwaha dzi sathu swika. Ino mbekanyamushumo na dziṅwe dzi hone kha siaṱari ḽa SABC Mafhungo ḽa YouTube khathihi na kha app yashu ya SABC Plus. Mathina izwo ndi zwone zwidodombedzwa zwashu. Arali vhone sa mudzulapo hu na ane vha tama ri tshi dzhena khao, nga vha ri lume nḓevhe uri ri kone u ṱhaṱhuvha mafhungo avho na hune vha dzula hone, sa izwi riṋe ri tshi tou vha dzomo ḽa lushaka. A ḓo vha madekwana avhuḓi. Yowa.